Duar Amla constituency arlo Sarbong Ronghang arong amekar Rupon Bey pu ahem Siva Chetri pen PMAY-G ahemso kekimpi patang pipedetsi rit amandu asonsi paman pidet. Lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Harlak Soron Ronghang arong amekar Rupon Bey ahem kedo keboidet ajok kemesen ahem kedodun longji aphan pura government pen PMAY-G ahemso pipajirponlo. Labangso PMAY-G ahemso ke Siva Chetri pu inut rat asai klembang pusi bangso ahem along contract endunsi klemponlo. Bangso ahem kelongdun ningkan kethom anbak dolo. Bonsitame patang pipamemedetsi rit amandu ason nangpaman pidet pusi hemso kelongdunvek abangphu pherangke athengno lamthe nangchepaklangponlo. Lason pulote kedo keboidet, kesung keboidet atum aphan ke amek kebin inchotlo. Nelitum sorkar ahemso longlo pu ning cheparong naklo pusi lamthe nangchepaklangponthu. Bangso ahem kekimpi along tin sitame padorde, lapen ahem sitame keruthupo. Bonsitame pini arni anta patang nangpipedetlo. Contractor Siva Chetri pen PMAY-G ahemso kekimpon kadokave pen humphli do. La humphli ahem ta nangpatang piponpedet. Lasi prapjin pen contractor Siva Chetri laso ahemso nangpatang pivek nangji. Kalite nelitum ahin pen kangsai padopon nangkok puta pherangke hai pen Siva Chetri aphan pachinipon. News report, Karbi Daily News. Sorkar pen ekerap putangke kedo keboi atum aphan kerap putangke alon pijon nangpo, laso ahem ari patang pivet nangpo, ansi kedo keboi atum ta aphan kerap pute lasi la kedo keboi atum aning ingsampo, lasi kedo ketha mane lasi ha jirpo jirpi atum pen kachethan ta lasi ining arong kedo. Sorkar lason asorkar ke ne nanglo pusi non abangke ne ning hang. Sonsi ne ning arlo apis ke kedokoklo. Ta koson lang kopu alang kedo keboi pule, kedo keboi atum aphan avi chongsip chot ke ali si avelo. Harlak Saron Ronghang arong lo ladak. Me Rupon Bey. Labangso ahem komantu aningkan si nanglitum kelongdunlo labang? Laso ahem abangke aningkan hisap nangne. Chuning isi. Chuning isi. Chuning isi. Laso ahem kimlo. Bang poisa atum payment medet ne pine bang mistri atum ta katphilo. Anke cement, ita, jiman nangpathaithedet amat bang ekat ruplo. Komat abangphu si ante laso ahem nangkempilo nanglitum? Ladak Baithalangso Sivo. Akur abangke? Mepali. Alangli kopi asai si klem-ikbomlo la? Aphrang abang e neli ta la-an thekdundelo seta lason political anasi alang choklemdun mombomlo la Sivo abangke. Lahei abangke nelitum e chinidundedetlo sa. Lasi lapu-an si than thek cholo. La BJP asorkar non hailo pu itum aphrang ke to la-an an nangrappo, la-an an hem ri tovar puno jat langhe langche puno erappo pu non ekerap puta pilo chunche pabengyong pabengyong ha tovar ta te tovar ta adha nangpichotlo, tovar ta lata mesen atovar kali, non abangke jat ta kali chipru pacho-eng, amat jat ta kalilo non abangke ekengphu adon adonlo non tovar ta. Ahem kiru atum non jaho langlam hotha sar atum ne he la kedo keboi atangka kechosi alang ke kere. Ahoklo labangke ha langhe nangrappo, langche nangrappo, tovar nangrappo, hem nangrappo puta mesen mesen le kerap kalilo. Asap asap ahima chot anai ke pechonghoi alam la Prabhat Taro ta ale si avelo. Kerap pute bang choha phrongji. Nane bang ta choha he. Jat choha ta dorde, choki ta dorde, pu abisar si mandalo.